Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Channel Banyolan Aji dan Enti Jaga guys ya. Alhamdulillah kita kedatangan narasumber, tapi dia dunianya, circle-nya adalah dunia pemancingan. Nah, kita tanya-tanya dulu nih guys. Dengan abang siapa, Bang? Bang Bedil. Abang Bedil. Wih, ini baju ormas ini, Bang. Wah iya, emang kita ini emang kebetulan pakai nama ormas ini kita. Oh, jadi abang selaku apa di ormas? Ketua, Ya, anggota, selaku atau apa nih? Penasehat. Oh, penasehat. Udah berapa lama, Bang? Waduh, udah tahun 2001. Bukan lagi. Oke, Bang, kita lanjut lagi ke dunia pemancingan nih, Bang. Ini selama ini kan kalau saya lihat ini postingan abang nih yang mancing ikan betok, mancing ikan gabus. Emang cuma ikan itu aja, Bang, yang mau dipancingin atau ikan yang lain gak diambil, Bang? Kalau itu mah ikan berbagai macam ikan ya, cuman kita ya khususnya kita ikan betok, ikan rawa dah, ikan rawa yang kita ambil. Iya. Iya. Di empang-empang liar itu, Bang Hengki. Di empang liar. Jadi empang itu memang nggak ada yang punya atau kita bayar atau gimana nih? Jadi empang itu, jadi pertama itu empang mulanya ada dipiarain, Bang. Iya, sama yang punya. Berhubung udah diangkat ikannya, jadi kita diperbolehkan mancing, Bang. Jadi nggak ada larangan gitu. Jadi memang liar aja begitu ya? Liar, Bang, betul, Bang. Jadi kalau misalkan yang punya datang itu gimana, Bang? Ya nggak jadi masalah, Bang. Nggak jadi masalah. Iya, nggak jadi masalah. Pernah nggak abang punya pengalaman dikejar-kejar sama yang punya empang atau yang punya waduk gitu? Wah, itu kalau pas kebetulan dia lagi nanam timun suri sama semangka tuh, Bang, kalau lagi panen, Bang. Takutnya kita injak-injak doang, Bang. Iya, makanya kita sempet diacungin tangan begini, Bang. Dari jauh, Bang. Iya, cuman kita namanya kita udah paham ya, kita minggir, pindah ke tempat yang lain, Bang. Iya. Itu daerah-daerah mana aja nih yang udah abang singgapi atau ibaratnya udah pernah di lancongin lah, ibarat lokasi mana aja nih, Bang? Kalau dari untuk yang terdekat sampai yang terjauh. Kalau untuk yang terdekat, daerah Pondok 2. Pondok 2 mana tuh? CBL, Bang, Bang CBL. Iya, nyebrang getek kita. CBL, guys. Bekasi, Bang. Paling dekat, kan sama tuh jauh CBL, guys, karena udah Cikarang gitu. Terus yang paling jauh? Indramayu, Parean. Indramayu, Muntur. Daerah Parean. Iya. Oh, itu memancing konde, abang, Ya, mah, bukannya Bu. Mancing ikan itu kalau begitu, abang. Ah. Tambak liar juga, Bang, banyak di sana. Lah kondenya juga banyak, Lah, Bang. iya, Gitu. betul, Bang. Buset, Cuman kita nggak sempet jangan-jangan mampir, ntar Bang. karena kagak dapet, abang bawa konde Enggak, lagi Bang. di atas. Enggak, kalau masalah konde nggak kita bawa, Bang. Iya. Ikan betok yang hitam-hitam, Bang, yang gede-gedenya kayak gini, Bang. Yang kayak Babon-babon. yang kayak anu sendal anak bayi. Betul, Bang, 5 tahun betul. berarti ya? Iya, Bang. Oh, itu memang ada yang lebih gede lagi, Bang. Abang pernah kali apa kayak ukuran sendal kayak gini, Bang, nih, Bang. Ukuran sepatu bot ada, Bang, yang ukuran 45. Buset. Kalau sekali ngangkat, Bang, kalau lagi ketemu gitu, Berapa Bang. kilo itu kira-kira Ya, ukuran itu? perkiraan Itu kan betok apa ikan anu gabus? Ikan betok, Bang. Betok. Betok, Bang. Betok babon itu Itu super. kenapa sih dinamain ikan betok itu? Ya, sejarahnya emang Coba dari dah kali abang bisa di Ya, kupas-kupas kali kali di ikan channel saya betok ini. itu, Bang. Itu ikan yang kayak ibarat orang Indramayu itu bilang ikan hama. Iya, Ikan jadi hama. ikan yang tanpa dipiara itu tumbuh sendiri, Bang. Iya, emang Iya. kalau saya bilang kayak ikan mujair kagak ditanemin, kita Iya. nanam ibaratnya ikan mas, ada pasti mujair mau betok Nah, apa itu, sepak. Bang. Iya, namanya di empang kan berbagai macam Tapi ikan ada di situ. Rasa sih emang enak banget, Bang, itu kan Waduh, betok, gurih banget, apalagi Bang. pecak, Apalagi, Bang. waduh, Oh, sambal kalau kacang, Bang. gede aja tuh enak banget ya, Bang. Wah, Saya iya. paling demen banget ikan betok. Nah, kalau Iya. saya ikan gabus saya kurang begitu, Bang. Kalau ikan gabus Bang saya Hengki berarti kurang. suka juga ya, Bang, ya? Wah, ikan betok saya Waduh, demen. vitaminnya banyak tuh, Bang. Iya, emang Iya, kalau saya mantap. lihat-lihat di channel-channel YouTube orang-orang ya kan. Jadi abang punya nggak nih kendalanya untuk masalah, kalau nggak salah nih abang lagi merintis bikin YouTube ya? Betul, Bang. Itu kenapa awalnya abang baru bikin, kenapa nggak dari kemarin-kemarin gitu loh, Bang? Betul, Bang. Kan kita kan kagak tahu, Bang, namanya baru ini dikasih tahu sama teman-teman begini, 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 begini. Wah, kepengen juga, Bang, tersentuh hati saya juga, Bang, gitu, Iya. Bang. Apa mungkin ada bentuk kekecewaan kali Wah, atau gimana kalau nih? masalah Kalau itu masalah mah itu? ya kok. Kita kurang tahu juga deh, Bang, sama kawan sendiri kan bingung juga kita. Oh, jadi Jadi kita cuma sekedar ikut masalah ke sono apa kemari. gimana dulu? Sampai Enggak, istilah bikin channel lagi apa enggak ada gimana? Masalah, emang kita pengen merintis gitu, Bang. Pengen berdikari Iya, aja, berdikari aja sendiri ya, gitu betul, kan. Bang. Dengan channel channel pemancingan dengan apa sih namanya, caption yang sama gitu kan. Betul, Bang, iya. Nah, ini kalau jadwal Abang untuk keluar daerah nih ya, kita kan ada di daerah Jakarta nih, itu kira-kira tiap hari apa aja sih Abang untuk cara mancing? Kalau kita gitu? Bang, kalau andai kata dari rekan-rekan bisanya hari Sabtu, kita ikutin dia, Bang. Kita jadi ikutin arus aja, ngimbangin, Bang. Kalau umpama dia Sabtu nggak bisa, kita Minggunya, Bang, gitu, Bang. Minggunya. Iya, salah satu hari aja itu, Bang. Kita kan kebetulan kita libur 2 hari itu, Bang. Nah, itu kalau untuk masalah pembagian ikannya masing-masing atau bagaimana? Pada bawa pulang masing-masing, Bang, iya. Oh, ada yang dijual atau dibuat Enggak, orang atau enggak, Bang, enggak. dikonsumsi Paling sendiri? dibagi tetangga, Bang, kalau emang Saya kagak dibagi, Bang, kebetulan Abang kan kalau mancing, kebetulan Bang. kan emang Elah. begini, Bang, Iya, ceritanya. gimana nih? Apa Kalau emang lagi kagak dapet? Kalau masalah ikan betok, kita selalu pasti bawa, cuman di rumah nggak mau nyangin. Bagi saya, Bang, kalau Nah, kagak mau nyangin, kalau Bang. Ketahuan besok begitu, nah nanti kita hubungin Bang Hengki. Iyalah. Iya, kita kirim-kirim begitu, Bang Hengki, benar. Iya, buset dah. Ini adalah Pemancing Betok Mania. Nama channel YouTube-nya apa, Bang? Mungkin bisa Porkabi dipromosiin. Betok Mania. Porkabi Betok Mania. Tuh guys ya, ini YouTube channelnya Abang Bedil ya guys ya, selaku penasihat ormas dari tahun 2001 ya, kalau nggak Betul, salah. Bang, betul, Bang. Jadi jangan lupa guys ya, di senggol-senggol YouTube channelnya ya, agar dia bisa berkarya lebih jauh lagi dan berkembang lagi seperti teman-teman para YouTuber yang sudah sukses ya. Seperti saya juga, saya pemula ya kan, nah, saya masih butuh jam tayang ya kan. Oke, terima kasih Bang Bedil atas waktunya. Sukses Sama-sama selalu. Bang Hengki, Terima semoga kasih. Sukses kembali. Ya. Bang, pantunin, Bang. Pantun penutupan, Bang. Bang. Apaan ini? Lah, pantun penutupan apa aja, Bang? Bingung, Bang, kita bukan orang pantun, masalah bingung juga, Ya, Bang. lah kan Abang hidupnya di Ores Betawi, Bang. Masa pantun agak Ikan bisa. Betok sepat siam. Iya. Bingung juga, Bang, ini. Ikan betok, ikan siam. Iya, Terus? Sepat siam. Sepat siam. Terus? Kalau emang ada yang bingung juga, Bang. Cocok. Ngapain pakai diem-diem? Iya. Oke, terima kasih, dipulung-pulung, dikunyah-kunyah. Assalamualaikum semuanya. Apabila suka dengan video ini, jangan lupa like, subscribe, share, and comment. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like dan subscribe agar akun ini dapat berkembang.